أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم نعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا خلقت لكم وأنتم خلقتم للآخرة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Para alim ulama, para ustaz, para guru-guru kami, jemaah solat zuhur Masjid Raya An-Nur yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita lanjutkan kajian zuhur kita pada siang ini, masih berkaitan dengan keutamaan solat berjemaah dan memakmurkan masjid. Pentingnya solat berjemaah dan memakmurkan masjid. Kenapa masih harus dikaji, harus diulang-ulang? Karena memang hari ini penyakit umat Islam di mana-mana. Di kota, di kampung, di kalangan orang intelektual, di kalangan masyarakat biasa, masalahnya penyakitnya sama, yaitu berat untuk datang ke masjid untuk solat berjemaah. Kita sama-sama dengar, ini hadis riwayat Imam Muslim, Abu Daud, Nasai, Ibnu Majah dari Sayyidina Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Apa kata Sayyidina Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu? Man sarrahu ayyalqallaha ghadan musliman. Barang siapa ingin berjumpa dengan Allah Ta'ala pada hari kiamat sebagai satu orang Muslim, falyuhafiz ala haula'i salawati haitsu yunada bihinna. Siapa yang ingin berjumpa dengan Allah Ta'ala pada hari kiamat sebagai satu orang Muslim, hendaklah ia menjaga solat 5 waktu di tempat azan dikumandangkan. Hendaklah ia menjaga solat 5 waktu di tempat azan dikumandangkan. Di mana? Di masjid. Apa sebab? Fa inna Allah Ta'ala syara'a li nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam sunanal huda. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mensyariatkan untuk nabimu jalan-jalan hidayah. Wa innahunna min sunanil huda. Dan sesungguhnya solat berjemaah di tempat azan dikumandangkan, solat berjemaah di masjid termasuk jalan-jalan hidayah, jalan-jalan petunjuk yang telah disyariatkan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walau annakum shallaitum fi buyutikum kama yusalli hadzal mutakhallifu fi baitihi, apabila kamu solat di rumah-rumah kamu sebagaimana perbuatan si fulan, apabila kamu solat di rumah-rumahmu seperti mana perbuatan si fulan, berarti kamu telah meninggalkan sunnah nabimu.
La taraktum sunnata nabiyikum. Berarti kamu telah meninggalkan sunnah nabimu. Kalau kita solat di mana? Kalau kita solat di rumah. Karena Nabi SAW mengajarkan solat di mana? Berjemaah di masjid. Walau taraktum sunnata nabiyikum la dhalaltum. Apabila kamu meninggalkan sunnah nabimu, yaitu sunnah solat berjemaah, sebagaimana tadi disebut jalan-jalan hidayah, la dhalaltum, maka tersesatlah kamu. Wa ma min rajulin yatatahharu fayuhsinu tuhura summa ya'midu ila masjidin min hadhil masajidi illa kataballahu lahu bikulli khatwatin yakhtuha hasanah wa yarfa'uhu biha darajah wa yahutu anhu biha sayyi'ah. Tidak ada seorang laki-laki yang berwuduk dengan sempurna kemudian dia pergi ke salah satu masjid untuk solat berjemaah, kecuali Allah Subhanahu wa taala mencatat untuk setiap langkahnya satu kebaikan. Setiap satu langkah dapat satu kebaikan. Setiap satu langkah ditinggikan satu darjat. Setiap satu langkah yang sama menghapuskan satu dosa kesalahan. 3 in 1. Dalam satu langkah dapat 3. Diampuni dosa, ditinggikan darjat, diberi kebaikan. Walaqad ra'aituna. Ini masih sambungan dari Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Walaqad ra'aituna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Masya Allah. Sungguh saya melihat di antara kami pada zaman Nabi SAW tidak ada orang yang tidak pergi ke masjid. Ini zaman Nabi. Tidak ada orang yang tidak ke masjid kecuali orang munafik yang telah diketahui kemunafikannya. Saya pernah dengar dulu, waktu saya masih di Malaysia, kata guru kami, orang-orang munafik di zaman Rasulullah, zuhur, asar itu mereka masih ke masjid. Tapi isyak dan subuh, orang-orang munafik tidak ke masjid. Sebab tahun pertama sampai tahun ke-7 Hijriah, Masjid Nabawi itu masih gelap. Tahun ke-7, Imam Tamim Ad-Dari radhiyallahu anhu bawa lampu ke masjid. Barulah malam hari itu terang di masjid. Tapi sejak sebelum 7 Hijriah, di Masjid Nabawi, kata ulama, masjid gelap. Sehingga subuh dengan isyak, orang munafik tak ke masjid. Sedangkan zuhur, asar, orang munafik masih ke masjid. Hadirin tuan-tuan perempuan yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Kalaulah di zaman Rasulullah dulu orang munafik zuhur, asar ke masjid. Hari ini ada orang Islam ke masjid hari Jumat saja. Atau 2 kali setahun saja. Zuhur, asar kita tak ke masjid. Macam mana keadaan amal kita berbanding orang munafik di zaman Rasulullah SAW dulu? Coba fikir. Allahu Akbar. Semoga Allah ampuni saya dan kita semua. Dijauhkan dari sifat munafik. Kita sambung. Walaqad kana ar-rajul yu'ta biha yuhada bainar rajulaini hatta yuqama fis saffi. Sungguh pernah ada satu orang laki-laki uzur, sakit, dipapah oleh 2 orang, kemudian dibawa ke masjid, diberdirikan dalam saf solat berjemaah. Hari ini ada di masjid-masjid kita, di musola kita, orang dipapah, dibawa ke masjid, ada? Ada nampak? Pakai kursi roda dibawa ke masjid, ada nampak? Orang sakit dipapah dibawa ke masjid, hari ini ada nampak? Saya tak nampak lagi. Jangankan orang sakit Ustaz, orang sehat pun tak ke masjid. Anak muda pun tak ke masjid. Kata mengaku pemuda Islam, aktivis Islam, azan pun tak ke masjid. Di zaman Rasulullah SAW, kata Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, pernah ada orang yang sakit, yang uzur, pun masih dibawa ke masjid lagi. Kita sambung. Wa fi riwayatin, dalam riwayat pula dikatakan, laqad ra'aituna wa ma yatakhallafu 'anis salati illa munafiqun qad 'ulima nifaquhu aw maridun. Sungguh saya melihat di antara kami pada zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
tidak seorang pun yang meninggalkan solat berjemaah. Tidak seorang pun yang meninggalkan solat berjemaah di masjid kecuali illa munafikun qad ulima nifaquhu, kecuali orang munafik yang telah diketahui kemunafikannya, atau au maridun, atau orang yang betul-betul sakit parah. Itulah jenis orang yang dulu di zaman Rasulullah tidak datang ke masjid untuk solat berjemaah. Mari kita merenung, kita berfikir hari ini macam mana keadaan saya dan kita semua. Macam mana keadaan umat hari ini. In kana rajulu la yamshi baina rajulaini hatta ya'tiyas shalah. Sungguh seorang akan dipapah oleh dua orang untuk dibawa ke masjid solat berjemaah. Wa qala, Sayyidina Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allamana sunanal huda, telah mengajari kami jalan-jalan hidayah, jalan-jalan petunjuk. Wa inna min sunanil huda, dan termasuk dari jalan-jalan hidayah tersebut adalah as-salata fil masjidi allazi yu'azzanu fi, solat berjemaah di masjid di mana azan dikumandangkan. Hadirin tuan-tuan perempuan yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, hari ini kenapa umat belum ditolong oleh Allah sebagaimana Allah tolong sahabat? Karena amal kita belum lagi seperti amal sahabat. Kita tengok contoh, kalaulah di zaman sahabat dulu, di zaman Rasulullah SAW, dengar azan, para pedagang meninggalkan toko-toko mereka dalam keadaan terbuka, berbondong-bondong datang ke masjid. Tidak ada dulu di antara sahabat yang berani meninggalkan solat berjemaah. Hari ini, tengok keadaan kita. Gara-gara kantor, gara-gara toko, gara-gara pekerjaan, gara-gara rapat, tinggal solat berjemaah. Sehingga hari ini kita tengok masjid besar, tapi jemaahnya sedikit. Tengok lagi solat subuh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Betul-betul musibah di atas musibah hari ini menimpa umat Islam. Ketika saf solat subuh berjemaah kita setengah saf, 4-5 orang, 2 saf, 3 saf, yang seharusnya masjid kita penuh di waktu subuh sebagaimana solat Jumat. Tapi kita tengok hari ini. Dan inilah yang menjadi renungan, kerisauan. Kita fikir sama-sama, kita gerak sama-sama. Kalau bapak-bapak yang ada ini pengurus masjid, fikirkan bagaimana masjid kita dapat dimakmurkan. Buatlah program gerakan solat 5 waktu berjemaah. Buatlah program bagaimana ke arah 100% laki-laki akil balik yang tinggal di kawasan kita, semuanya berjemaah ke masjid. Buat program itu. Dan kalau boleh, inilah menjadi program prioritas juga oleh pemerintah Provinsi Riau, pemerintah kabupaten kota di seluruh Riau, bahkan di Indonesia. Bagaimana seluruh umat Islam Indonesia 100% laki-laki akil balik 5 waktu berjemaah ke masjid. Barulah bercurah-curah hidayah, rahmat, keberkahan Allah Ta'ala turunkan ke atas negeri kita ini. Tapi kalau masjid-masjid kosong, masjid ditinggalkan oleh umat, dengar azan kita pura-pura tak dengar, pura-pura tak tahu. Kita tidak tahu keadaan buruk apa lagi nanti akan menimpa negeri ini. Semoga Allah Ta'ala beri taufik. Saya yang menyampaikan dapat amal, tuan-tuan perempuan sekalian, baik yang hadir di masjid maupun yang di live Facebook, Allah Ta'ala beri taufik kita semua dapat amal. Dan kita ajak pula saudara kita yang lain untuk sama-sama solat 5 waktu berjemaah ke masjid. Kita imarahkan masjid, kita makmurkan masjid kita. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.